Vecinos, y nos encontramos en la avenida principal de Los Naranjos, justo donde estuvo la rotura de la tubería de 30 pulgadas. Me encuentro aquí con directores de la alcaldía, concejales. ¿Cómo está, vecina? Y muy felices porque logramos en tiempo récord restituir el paso vehicular por esta vía. Nosotros estuvimos, después de que hicieron la compactación Hidrocapital, bueno, nuestras cuadrillas vinieron, hicieron la colocación del asfalto. De hecho, mañana van a ver a nuestro plan de bacheo también presente aquí en esta vía, desde lo que es el inicio de la avenida principal de Los Naranjos hasta la avenida Paují, donde termina la redoma del Sport Center. Nosotros lo dijimos, somos un modelo de gestión. En el Hatillo, ahora vamos por más.